Женщина, которую привозите людей просто. Я позвонила человеку, мне необходимо 12 месяцев приезжать искать. Вообще. Я про вас не знаю. Так она ведаеце адзін, ты соберешь и отдашь. И я рассказываю, что в Минске все акции, и я хотела, а дома удирала, это что? Пятую. Мама. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Молімся за тых, хто застаецца па-за касцёлам, каб вярнуліся ў яго супольнасць. Езу найміласэрнейшы, Ты сама дабрыня, не адмаўляеш у святле тым, хто просіць Цябе, прымі да найлітасцівейшага сэрца свайго душы братоў нашых адлучаных, прыцягні іх сваім святлом да еднасці з касцёлам і не адпускай іх з дому найлітасцівейшага сэрца свайго, учыні, каб і яны праслаўлялі шчодрасць міласэрнасці Тваёй, Ойча справядлівы, глянь вокам міласэрнасці сваёй на душы братоў нашых адлучаных, асабліва тых, хто растраціў даброты Твае і злоўжываў ласкамі Тваімі, і хто ўпарта прабывае ў сваіх грахах. Не глядзі на іх памылкі, але глядзі на любоў Сына Свайго і на балесную муку Ягоную, якую Ён прыняў дзеля іх, таму што і яны прабываюць у найлітасцівейшым сэрцы Езуса. Учыні, каб і яны праслаўлялі вялікую міласэрнасць Тваю на векі вечныя. Аминь. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарб ласк невычарпальны. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая понад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашырыць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці як для душы, так і для цела. Асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, аховай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу. І хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Аминь. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашыя. Просім Цябе за душу чысці церпячыя і заканаючы. У цішыні давяраем нашыя просьбы, усе сабраныя на гэтым набажэнстве. Таксама даручаем просьбы тых, хто злучаецца з намі праз відэатрансляцыю ў інтэрнэце. Асаблівым чынам інтэнцыя сённяшняга дня будзе маліцца за будаўніцтва санктуарыя, за падрадчыкаў, за нашых ксяндзоў Яна, Александра, Геннадзія, за нас прысутнічаючых, за нашых дзяцей, унукаў, за нашу парафію, дзённіка святой сястры Фаустыны. Сёмы дзень. Пазнанне свайго предназначения. Гэта значыць унутрана упэўненасць, што я асягну святасць. Гэта глыбокае разуменне напоўніла маю душу удзячнасцю да Бога, і ўсю хвалу я аддаю майму Богу, бо ведаю, кім я ёсць сама на сабе. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, ласкі поўная, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, радзіўся з Дзевы Марыі, замучаны за нас пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе душу і цела, і кроў, і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага, Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да грахі ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе душу і цела, і кроў, і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага, Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. Святы айцец Піо, Маліся за нас. Благаслаўлёны Браніслаў Маркевіч, Маліся за нас. Літанія да Божай міласэрнасці. Кіры элейсан, Хрысце элейсан, Кіры элейсан. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету, Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы, Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, устварэнне духаў нябесных. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча з небыцця да існавання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця, граху. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у Слове ўцелаўлёным. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам найсвяцейшую Панну Марыю за маці міласэрнасці. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамантаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраманце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраманце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая суцяшэнне змучаных сэрцаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што апярэжвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душаў чысцовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруе сябе за нас падчас кожнай святой імшы. Выслухай нас, Пане. Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая понад усе яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляю, бо Ты сама міласэрнасць, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам. Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Зараз.